Takk fyrir það, Gísli. Kata. Íslandsmeti slángri var slegið í síðustu viku þegar nýtt hótel opnaði á Hverfisgötu. Já, Canopy by Hilton og við erum fyrsta hóteli worldwide og Reykjavík eru up and coming áfangastæður sem að komandi kynslóðir elska með náttúrun okkar og kultúrnum okkar. Og þar að leiðandi var þetta bara svona match made in heaven að við myndum verða fyrsta destinationi til þess að opna hótelið. En þetta hár rétt. Reykjavík up and coming áfangastæður og ég sé ekki betur en að þetta hótel sé fucking nice. Stjórnarmyndunum eru að Vinstri grætna, Pírata, Viðreisnar, Bjartrar framtíðar og samfylkingarinnar fórðum þúur í vikunni. Það kom minna á óvart en þegar kveikt var í IKEA-geitinni. Aftur. Áður hafði viðræðum sjálfstæðisflokksins Viðreisnar og Bjartrar framtíðar verið slitið og staðan í íslenskum stjórnmálum orðin óþægilegri en viðtal hjá Magga Texas. Hvað sést nú að þú ert ekki frá Bárðardal? Nei, það er alls ekki frá. Ég er ættleiddur frá Indlandi. Já, þú ert svolítið nefnilega indverjalegur. Jú, það passar. En ég heyri það á tali þínu að þú talar alveg svo norðlengundungur. Eru þeir búin að kenna þér svona vel að prumba í stampinn? Jú, það getur passað. Maggi, en við skulum ekki örvanta. Það til dæmis mjög jákvætt að fá hreint áður en nýtt kjörtímabil hefst að eiginlega enginn getur unnið með neinum. Já, nema þetta þessi tveir. Þó ekkert ganga mynda ríkisstjórn, þá eru flesti flokkarnir að reyna að koma til móts við hvorn annan. Píratar ætluðu til dæmis ekki að snerta ríkisstjórnarsamstarf með priki ef ráðherra myndu sitja sem þingmenn. Það var fyrir kosningar. Í dag hafa Píratar slakað á kröfinu og Ásta Guðrún Helgadóttir, þingmaður flokksins, segir að tillagan sé absúrd. En að öðru. Fjölmiðlar birta reglulega fréttir sem vitna í fólk á samfélagsmiðlum, sérstaklega Facebook. Slík frétt vakti mikla athygli í vikunni þegar háskólalektorinn Salvör Gissurardóttir velti fyrir sér hvort rithöfundurinn Steinar Bragi var í ónefndur ofbeldismaður á rithöfundarlaunum sem fjallað hafi verið í tengslum við söfnunarátak Stígamóta. Hugum á hreinu að brotaþoli ofbeldisins segist aldrei hafa hitt Steinar Braga og Salvör hefur dregið ummæli sín til baka. En hún segist efast að fjölmiðlar megi nota Facebook-færslur til að búa til juicy fréttir. Það sem gerist á internetinu gerist í alvöru. Salvör á rúmlega 1600 vina á Facebook sem cirka eitt stykki Neskaupstaður. Í staðinn fyrir að taka ábyrgð á færslunni þá kennir hún fjölmiðlum að djúsa ummælin upp. Afstaða sem hún undirstrekar í afsökunarbeini til Steinar Braga sem hún birtir á Facebook. Sorry is all that you can't say. Auðvitað var það umræðan sem vóað æru Steinars Braga, ekki ummælin sjálf. Það sem gerir þessa harmsögu aðeins ótrúlegri er að Salvör er lektor í upplýsingatækni í Háskóla Íslands. Facebook er stærsta og útbreiddasta upplýsingaveita heims, þannig að Salvör er eiginlega lektor í Facebook. Eitt af sem hún gæti kennt í Háskóla Íslands er að hvorki fjölmiðlar né lesendur þeirra bera ábyrgð á ummælum sem birtast á Facebook og rata í fjölmiðla. Sama hversu vandræðleg þau eru. Nú er ég ekki að segja að þurfa einhvers konar endurmenntun að halda, en ég vil engu að síður bjóða Háskóla Íslands og starfsfólki hans upp á stutt námskeið, alveg ókeypis. Facebook er stærsti samfélagsmiðl heims með tæplega 1,7 milljarða notendur. Eiginlega allir Íslendingar nota Facebook samkvæmt könnun Gallup í fyrra. Það þýðir samt ekki að allar færslur á Facebook séu öllum aðgengilegar, ó nei. Hægt er að nota svokallar friðhelgi stillingar til að stýra hver sér færslurnar og það meira að segja að stilla Facebook þannig að enginn sjái færslurnar. Það getur verið afar hentugt til þeim sem fólk ætlar að birta uppspunnar ásakanir nafntogaða einstaklinga. Ef færslur eru stilltar á public geta allir séð þar, meira að segja nákvæmnar okkar í Ástralíu. Þeir þurfa reyndar að finna færslurnar því Facebook dreifir þeim frekar til fólks á vinalistanum. Ef fólk lækar svo færslurnar eða skilur eftir ummæli, margfaldast líkurnar því að það dreifist út fyrir vinahópinn, en það gerir stundum þegar fólk segir eitthvað juicy.